วันนี้ขอโอกาสพูดต่อเรื่องปัญหาของเราซึ่งยังไม่จบมันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ว่าจะต้องรู้จักปัญหาของเราเนี่ยให้ถึงที่สุดจนเห็นชัดอย่างกับว่าเอามาใส่ฝ่ามือดูอย่างนั้นแหละแล้วเราก็จะได้จัดการกับปัญหาของเราได้จริงๆคือสำเร็จประโยชน์ Today we'd like to continue speaking about the topic we began yesterday, which is talking about our problems. If we understand our problems clearly and completely, then we will be able to start to do something about it. And therefore we need to give adequate attention to this subject of our problems. ขอให้นึกถึงเรื่องที่พูดมาแล้วว่าปัญหาของเราก็คือภาระหนักของชีวิตให้เห็นชัดถึงกับว่าไอ้ชีวิตนั่นแหละมันกลายเป็นภาระเสียเองพูดว่าชีวิตเป็นภาระหนักเสียเองจะถูกที่สุดแต่เรามาพูดว่าภาระหนักของชีวิตเราจะดูกันให้ชัดเจนลงไปว่าชีวิตน่ะมันได้กลายเป็นภาระหนักขึ้นมาได้อย่างไรนี่คือเรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้ Like you to recall what we were discussing yesterday. We were talking about the burden of life, and we explained that life itself is that burden. Life is that burden. And so today we would like to go into detail about how life is this burden, how life is our problem. ชีวิตที่กลายเป็นความทุกข์ขึ้นมานั่นเราจะต้องรู้ว่าชีวิตนั่นคืออะไรอยากจะแยกเป็นสองคำหรือสองความหมายว่าไอ้ชีวิตล้วนๆน่ะอย่างหนึ่งและไอ้ชีวิตที่มันเพิ่มเบอร์เดนเข้ามาอีกนั่นมันเป็นอย่างไรไอ้ชีวิตล้วนๆนั่นมันมีแต่นามกับรูปคือจิตกับร่างกาย mind and body ล้วนๆนี่มันยังไม่เป็นภาระหนักแต่พอไอ้จิตนั่นน่ะมันมีความคิดเป็นตัวตนขึ้นมามันก็มีสิ่งที่เรียกกันว่าตัวตนหรือโซลเพิ่มเข้ามามันก็กลายเป็นสามอย่างคือจิตอย่างหนึ่งร่างกายอย่างหนึ่งแล้วโซลอีกอย่างหนึ่งไอ้โซลหรือวิญญาณหรือตัวตนที่เพิ่มเข้ามานี่เป็นตัวหนักคือจิตมันคิดว่ามีโซลแล้วก็มีตัวเองนั่นแหละมีจิตเองนั่นแหละเป็นตัวตนเป็นโซลมันก็มีตัวตนเพิ่มเข้ามาอีกส่วนหนึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่ทำให้เกิดการหนักเพราะมีตัวตนแล้วมันต้องเห็นแก่ตน
มันต้องมีปัญหาภาระเกี่ยวกับตนขึ้นมาเลยเป็นของหนักชีวิตล้วนๆประกอบด้วยของเพียงสองส่วนคือจิตกับกายทีนี้ชีวิตที่เพิ่มอวิชชาตัวตนของอวิชชาเข้ามามันมีเป็นสามมีจิตมีกายแล้วก็มีไอ้ที่เรียกว่าตัวตนนั่นซึ่งภาษาอังกฤษจะเรียกว่าโซลหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีเป็นสามขึ้นมาอันที่สามนี่แหละคือมาตัวปัญหาถ้าเรารู้จักไอ้สิ่งนี้ในฐานะเป็นตัวปัญหาเราก็จะรู้ต่อไปว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร When we talk about the burden of life and then say that life is the burden, we have to make some careful distinctions about what we're talking about. So please listen very carefully. Pay careful attention to what we're saying so that you don't misunderstand and then go off and confuse everything. So listen carefully when we make some of these subtle distinctions. When we talk about life, we can talk about life that is a burden. But if we look carefully, we'll see that there are two kinds of life. There is pure life, or the essential part of life. And then there's a second kind of life which has something extra. Something has been added. And this addition is the burden. So are these two kinds of life, pure life and burdened life. We need to understand this carefully and see these two kinds of life, because most of us blur the two together and confuse them. When we talk about the pure life, life that has nothing extra added, just the essentials, we're talking about nama and rupa, or mind and body. Pure life is just mind and body. That's all there is. But with this burden of life, the life that is a burden for itself, there is something added. There is a third element added to mind and body. In Thai, this is called the duaton. In Pali, it is called the atta. In English, we might call this the soul. When we take the pure life of mind and body and add a soul to it, then there is this soul which can suffer the burden of life. This is this extra something that has been added to the pure life. By adding this soul, some people call it spirit or some self, whatever you call it, but this idea that there is some eternal substance that makes you, that makes you into some special individual, some separate personality. That soul is what makes life such a burden. So if we're wise, we learn to distinguish between the pure life of mind and body, nothing but mind and body, and the burdened, heavy life that where we have added this thing called a soul. มันมีปัญหาลำบากที่จะพูดเรื่องนี้อย่างที่พูดนี้เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยมันมีความคิดความเชื่อความเข้าใจว่ามันมีโซลมีตัวตนเพราะว่าพอเราเกิดมาเท่านั้นน่ะพ่อแม่หรือทุกคนมันก็พูดกับเราในลักษณะที่มีโซลมีตัวตนทั้งนั้น
นี่ก็ได้รับคำสั่งสอนจนมีความเชื่อว่ามีโซลทุกคนมีโซลอย่างนี้เหมือนกันหมดทั้งฝ่ายตะวันตกฝ่ายตะวันออกอินเดียไทยจีนอะไรก็ตามมันมีสิ่งที่เรียกว่าโซลกันมาตั้งแต่เล็กๆนี่ได้รับคำสั่งสอนอย่างนี้มันเลยมีโซลเป็นของที่ธรรมดาเล่นมีมาแต่แรกเลยเข้าใจว่ามีมาแต่แรกเลยที่จริงไอ้สิ่งที่เรียกว่าโซลนี่เป็นของใหม่เป็นของมาใหม่เมื่อได้รับคำสั่งสอนให้เชื่อเช่นนั้นเราจึงพูดถึงโซลกันทั้งนั้นแม้ในภาษาไทยนี่ก็มีพูดอย่างอินเดียพูดรับวัฒนธรรมอินเดียมาก็มีโซลชาติไหนภาษาไหนเมืองไหนก็จะมีโซลเพราะมันสอนกันอย่างนั้นเป็นของประหลาดอย่างหนึ่งทั้งโลกที่นี่เราก็ยังดูได้ต่อไปอีกว่าไอ้ความคิดอันนี้นะมันเกิดได้เองมันเป็น ignorant concept หรือว่า misconcept อะไรก็ตามมันเกิดได้เองเช่นว่าเด็กๆคนหนึ่งเขาเดินมาถ้าโดนเก้าอี้เขาก็โกรธเก้าอี้นะโกรธเก้าอี้ว่าเก้าอี้กระทบเขากระทำแก่เขาก็โกรธเก้าอี้แล้วเขาก็เตะเก้าอี้เด็กคนนั้นก็เตะเก้าอี้ในฐานะเป็นบุคคลอีกคนหนึ่งนี่ความคิดว่าตัวตนของมันน่ะมันเกิดขึ้นมาได้เองในเด็กๆแม้เด็กๆเช่นนี้ให้สิ่งที่เรียกว่าตัวตนนั้นเป็นของมายาเท่านั้นเหนือไม่ได้มีอยู่จริงแต่มันก็ได้เกิดเป็นความรู้สึกขึ้นมาจริงๆว่าเป็นตัวตนมันก็เด็กๆมันเดินเก้าอี้มันก็โกรธว่าเก้าอี้เป็นตัวตนอันหนึ่งเราก็เป็นตัวตนอันหนึ่งก็เป็นข้าศึกต่อกันแล้วมันก็เตะเก้าอี้หรือมันทำอะไรกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อมันเป็นที่พอใจมันก็ฟัดมันก็ฟาดมันก็ฉีกมันก็ทำลายสิ่งเหล่านั้นในฐานะเป็นตัวตนที่ไม่ร่วมมือนี่คือข้อที่ว่าไอ้ตัวตนน่ะมันเป็นเพียงมายาเป็นเพียงความคิดเป็นเพียงคอนเซ็ปต์ที่โง่เขลาที่สุดเกิดขึ้นได้เองเกิดขึ้นได้เองแม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันก็เป็นอย่างนั้นน่ะคนก็เป็นอย่างนั้นน่ะถ้าเรารู้จักว่าตัวตนนี่มันของมาใหม่มันเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อมันมีการปรุงแต่งผิดในทางจิตใจนี่อย่างหนึ่งแล้วก็ได้รับคำสั่งสอนแวดล้อมจากทุกคนให้เข้าใจว่ามีไอ้สิ่งนี้มีโซลมีตัวตนนี่มันจึงเป็นปัญหายากที่จะละมันเพราะเรายอมรับว่ามันเป็นตัวตนของเราเสียแล้วจะเป็นเจ้าของทั้งหมดจะเป็นเจ้าของเรื่องทุกข์ทั้งหมดแล้วเราก็ไม่อยากจะทำลายมันแล้วก็อยากจะมีมันเมื่อเราอยากจะมีมันเราก็ต้องแบกถือทรงถือมันไว้จนเป็นของหนักไปเป็นของหนักนี่คือว่าของหนักคือตัวตนเพิ่งเกิดขึ้นเพราะความโง่ของคนนั่นเอง Now when we talk about this extra thing, the soul, this can be quite a problem for many of us. In fact, often when we say that there is no soul, many people get worried or angry. Their attachment and identification to this idea of a soul is so strong that they actually get hostile and aggressive towards us if we begin to say there's no such thing. So we need to explain this a bit so you won't get mad at us. The idea of a soul is common to all of us. So this is why we have such difficulties understanding what we're talking about when we say there is no such thing as a soul. Whether we come from the east or the west, everybody has some kind of ideas
and belief in a soul. Every one of us, absolutely. It's a fundamental illusion that arises in all human minds. This illusion of a soul is a burden for each and every one of us, whether we're from the West or the East. The Indians, Thais, Chinese, everybody is walking around with this idea of a soul, or a self, or an Atman, or whatever we want to call it. So we have to look at this and see if there really is such a thing. An example of what happens with this idea of a soul, or how it works, is, for instance, a child is walking somewhere and it bumps into a chair. We've probably all done this ourselves. The child bumps into a chair and all of a sudden it gets angry at the chair. Maybe the child's leg hurts or something, and it's angry at the chair for making his leg hurt. And so the kid kicks the chair. He maybe kicks it really hard because he's really angry at this chair. What has happened is the child has turned the chair into a little soul. It has identified this chair as an individual thing and given it a personality. And since the chair has aggressively attacked the child strikes back in anger. And so we see this silly incident of a child kicking a chair with anger. And this kind of thing happens all the time. This is the result of not understanding the way things are. The child is ignorant about the reality of a chair. A chair has no personality. And so it's absolutely ridiculous to get angry at a chair or at any inanimate object. But because of ignorance and not knowing, not understanding, this illusion of a self, of a soul, arises, not only towards the chair, where this idea of a separate soul entity arises in the child's mind regarding the chair, but it also arises in the child's mind as I, who is different than that chair. And so the situation for conflict and anger arises. This is a fundamental illusion constantly being conditioned in the human mind, in the mind of all sentient beings. And this is rooted in ignorance through the lack of knowledge about truth and reality, or we can say the Dhamma. So in this way, this illusion, this idea of a self is constantly arising in the mind. This idea or feeling that there is a self is real. The feeling itself really happens. We experience it constantly. As you listen, you're probably turning me into a soul and you, the listener, into another soul. This idea is constantly arising. This illusion is real, but there's no reality behind the illusion. The idea that there is a self happens, but there is no soul. It's just an illusion. And so we're working with all these illusions, imparting this soulness, this individuality, personality to things all the time. We're constantly doing this because of our lack of understanding. This ignorance genuinely arises, but what we think exists, i.e. a soul, doesn't. Because this fundamental illusion is so popular in the minds of sentient beings, it makes it very, very difficult for us to understand what is said when we talk about this subject.
So please don't get angry or frustrated or nervous or worried about this thing. Just listen and try and understand what is being said. Put your soul aside for a moment and think things through clearly.มันเป็นการยากที่จะเพิกถอนในความรู้สึกว่ามีโซลนะความรู้สึกว่ามีโซลแล้วมันฝังลึกเหนียวแน่นลึกที่สุดลงไปในจิตใจยากที่จะถอนเพราะเหตุสองอย่างที่กล่าวมาแล้วว่ามันเกิดได้เองความรู้สึกว่าโซลเกิดได้เองอย่างเรื่องเด็กเตะเก้าอี้เนี่ยมันเป็นเกิดได้เองตามอำนาจของ instinct นี่อย่างหนึ่งแล้วที่พอเราเกิดมาทุกคนก็สอนและแวดล้อมหรือทำให้เราเข้าใจว่ามีโซลถ้าท่านเป็นคริสเตียนท่านก็จะได้รับคำสั่งสอนว่าปฏิบัติดีถูกต้องตามแบบของคริสตธรรมพอตายแล้วโซลของท่านก็จะไปอยู่กับพระเป็นเจ้าโซลของท่านจะไปอยู่กับพระเป็นเจ้ามันก็เป็นตัวท่านเป็นตัวตนของท่านมันถูกสอนให้มีโซลอย่างนี้ด้วยแล้วโซลนี่มันก็เกิดได้เองด้วยมันยิ่งเหนียวแน่นฝังลงไปในจิตยากที่จะถอนได้แล้วท่านทั้งหลายก็อาจจะไม่เชื่อว่ามันจะถอนได้ถ้าอาตมาจะบอกว่าถอนได้ท่านบางคนก็อาจจะคิดว่ามันบ้าแล้วมันเอาเรื่องไม่จริงมาพูดแล้วก็ได้แต่ถ้าคิดอย่างนี้ก็คอยรอไว้ก่อนคอยฟังต่อไปก่อน Now this soul, this idea or illusion of a soul is something that's buried really deep in the mind. It's really stuck in there and mired in strongly. It's very, very difficult to pull this illusion out. It's very, very hard to uproot it for two reasons. The first reason we touched upon is that this idea of a self or soul arises by itself. It's kind of an instinctual way of looking at things that arises in the minds of all sentient beings, as we explained with the example of a child who gets angry at a chair. This illusion of a soul arises spontaneously, and so it's quite common in all sentient beings. And this makes it very, very difficult to uproot this illusion. It's really stuck deep down in the depths of the mind, and so it takes a lot of work to uncover it and dig it out. The second reason that it is stuck in there so deep and is so hard to uproot is that all our lives this illusion has been supported and nurtured and encouraged. Even when you were all small babies, as you learned to relate to the world around you, and as you were taught things by your parents and brothers and sisters, you were taught that this is me, this is you, this is mine, this is ours. You were taught to attach to things and identify with things as I and mine, and as separate entities from the very beginning. This idea of individuality and separateness and attachment and soul was imparted from your youngest days. And so on top of this instinctual tendency for this illusion, it is also trained into us by the people who love us the most. And then most of us who come from the West have grown up in a Christian culture. And in this Christian background,
this illusion of a soul is pounded in even more deeply, more tightly. We're taught constantly about the importance of not doing bad, otherwise we'll go to hell, and that's the soul that goes to hell, or doing good, fulfilling certain models and forms of behavior so that the soul is purified and is good and can go to heaven and be with God. This idea of a soul is constantly reiterated in the Christian teachings, and so it is very deep and strong within our minds. In fact, even though many of you do not consider yourselves practicing Christians, or you may feel very alienated from the Christian tradition, even so, you manage to cling to this idea of a soul. You may have rejected Christianity, but you haven't rejected this illusion of a soul. So in these ways, this idea or feeling of a soul is very, very deep and strong. It's really stuck in there with very strong glue. And so it takes a lot of work to uproot it. Now some of you think what we're talking about is crazy. You think it's ridiculous and silly that this idea of a soul can be gotten rid of. You're shaking your heads and thinking these monks up here don't know what they're talking about. They're talking about something that isn't even true. You may not believe it. That's up to you. But we encourage you to listen very carefully, because we're going to be telling you how it is possible to uproot this illusion of a soul, which is the cause of all the burden of life. แม้ว่าโซลมันจะเป็นเพียงมายา เป็นเพียงอิลลูซีฟ แต่เราก็ได้ยึดมั่นถือมั่นเอาโซลนั่นเป็นตัวเราท่านมีความคิดว่าเป็นตัวเรามีโซลมีเป็นตัวเราหรือว่าโซลของเราก็ตามเลยมันเป็นตัวเรา ที่พอมาบอกว่าให้มาถอนไอ้สิ่งนี้ออกเสียเลิกละความยึดถือนี่เสีย มันก็มีผลเท่ากับบอกให้ฆ่าตัวตายบอกให้ฆ่าตัวเองตายท่านก็คงไม่ยอมที่จะบอกให้มาฆ่าตัวเองตายถ้าเราถือว่าโซลนี่มันเป็นของจริงเป็นตัวเราแท้จริงจะมากิฟต์อัพมาเลิกเสียอย่างนี้มันก็เท่ากับฆ่าตัวตายมันจึงยากที่ท่านจะยอมรับไปคำสอนเรื่องให้ถอนในความยึดมั่นว่าตัวตนเสียมันเท่ากับไปใช้ไปฆ่าตัวตายนี่เพราะมันลำบากอย่างนี้มันยากอย่างนี้มันจึงเข้าใจไม่ได้จึงต้องขอร้องเป็นพิเศษว่าให้ช่วยฟังกันใหม่ศึกษากันใหม่เลิกความคิดเก่าๆความเชื่อถือเก่าๆออกไปไหว้เสียทีก่อนเก็บไปหมดก่อนให้มันมีจิตใจเกลี้ยงเป็นอิสระที่จะคิดใหม่แล้วก็มาศึกษาเรื่องอัตตาเรื่องโซลนี่กันใหม่แล้วก็จะรู้จักมันโดยแท้จริงแล้วก็จะไปได้จนมองเห็นว่าไอ้โซลนี่คือภาระหนักของชีวิต Even though this idea of a soul may be an illusion, we nonetheless grasp onto it and clutch at it very strongly and very tightly. We're all afraid to let go of it. So that when we talk about uprooting and getting rid of this illusion, to most of you that sounds like killing yourselves. You think what we're saying is to kill yourselves, to commit suicide. Your attachment to this illusion is so strong that you interpret what we're saying to mean killing oneself. This shows how big a problem this is, and how great
your confusion is. And therefore we have to really look at this carefully. So what we'd encourage you to do is take a fresh look at this issue. Instead of bringing forth all the opinions and prejudices and ideas which you have about a soul, a spirit, a self, all these concepts you have about I, the big I, the little I, the big self, the little self, whatever. All these ideas, put them aside for a while if you can. Instead of confusing this issue with all these old ideas and opinions, let's start over again and take a fresh look at the soul. Let's come at it as if we are brand new, with clean, clear minds that are not clouded up with all the old baggage, with all the old conditioning. Let's look at the soul freshly and see what really is there. What's this soul? What's this illusion really about? So don't get nervous or afraid, and don't be judging everything that is being said. Instead, approach it with a brand new mind, so that you can maybe see the truth that is being discussed. ขอให้มองเห็นว่าเราไม่ได้มาชักชวนให้ฆ่าตัวตาย คือไม่ได้ทำลายชีวิต แต่ว่าให้เปลื้องชีวิตออกมาเสียจากปัญหาคือความทุกข์ไม่ใช่ทำลายชีวิตทำลายโซลแล้วมันเป็นของที่ไม่มีอยู่จริงเป็นของใหม่ที่เกิดเข้ามาทำให้ไม่รู้จริงทำให้เคล้าทำให้โง่ทำให้ว่ามีโซลเราจะเลิกความคิดอันนี้เสียก็หมายความจะเปลื้องชีวิตออกมาเสียจากปัญหาหรือจากความทุกข์ไม่ใช่ทำลายชีวิต ไม่ใช่ฆ่าตัวตายแต่ว่าจะได้พบตัวใหม่ที่ว่ามันเป็นตัวจริงๆคือเป็นชีวิตที่แท้จริงชีวิตล้วนๆและมีความสงบสุขนั้นขออย่าได้ฟังเป็นเรื่องฆ่าตัวตายแต่เป็นเรื่องเปลื้องชีวิตออกมาเสียจากปัญหาอีกที The reason we insist on you listening carefully is because many people walk away with a confused understanding. For instance, don't think that what we're saying is you have to kill yourself or commit suicide. If you understand our words in that way, you're not listening. We're not saying to kill yourself or destroy your life. We're not saying that life must be done away with. What we're talking about is freeing life of this illusion of soul. This illusion of soul is something that the soul itself doesn't even exist. That's why we say it's an illusion, a delusion, misunderstanding. We want to free life of this, because this is the burden of life. This illusion is something extra, it doesn't even exist. And so to kill this illusion doesn't damage life one bit. In fact, it frees life of dukkha. This is the way to solve all our problems. This is the way to deal with all the frustration, pain, misery, disappointment, sadness, worry, and fear that interferes with life. Pure life is just mind and body. There is no soul. So what we're talking about is not killing yourself, but freeing life. Freeing life of this burden, of the illusion of a soul. So please listen carefully and don't go away with the idea that we're telling you to kill yourself. That would be silly. ทีนี้เราก็จะได้ศึกษากันมาตามลำดับตั้งแต่ต้นที่สุด
ที่ว่าจิตไม่มีความคิดว่าโซลแล้วมันมีความคิดว่าโซลขึ้นมาได้อย่างไรขอให้สนใจศึกษาเถิดมันเป็นเรื่องที่สำคัญ คือว่าเมื่ออยู่ในท้องไอ้ที่ยังอยู่ในท้องยังไม่คลอดออกมาน่ะเด็กเนี่ยพิตาหรืออะไรเรียกมันยังไม่คลอดออกมามันไม่มีความคิดไม่มีไอเดียไม่มีอะไรมันก็ไม่มีปัญหาเรื่องโซลเด็กอยู่ในท้องยังไม่มีปัญหาเรื่องโซลเพราะไม่มีความคิดและคิดไม่ได้แต่ก็ไม่อาจจะคิดทีนี้พอเด็กเขาคลอดออกมาแล้วไอ้เซนส์ต่างๆเซนส์ออร์แกนต่างๆมันก็ทำหน้าที่เพราะอย่างน้อยมันก็กินนมของแม่ให้มันก็รู้สึกว่าอร่อยและถูกใจหรือสบายอร่อยถูกใจสบายนั่นแหละมันมีความคิดเป็นเวทนาอย่างที่เราพูดกันเมื่อวานอย่างยิ่งเวทนามันได้เกิดขึ้นแก่ไอ้ทารกนั้นแล้วมันเป็นความรู้สึกอร่อยในน้ำนมพอใจอย่างยิ่งในเวทนามันก็ปรุงแต่งความคิดว่าฉันอร่อยคำว่าฉันอร่อยเนี่ยมันเพิ่งรู้สึกทีหลังเวทนาต้องมีเวทนาจิตมีเวทนาแล้วนี่เรียกว่ามันมีลำดับที่แปลกตัวฉันมันมาทีหลังไอ้ของฉันอร่อยนี่มันมาจากความรู้สึกที่อร่อยจิตรู้สึกอร่อยแล้วมันจึงเกิดความรู้สึกว่าฉันอร่อยเนี่ยฉันนี่คือโซลในจุดตั้งต้นแรกตั้งต้นที่สุดว่ามีฉันที่เด็กเขาก็ทำอะไรต่างๆมากขึ้นจนมันโตแล้วมันกินบ้างมันเล่นบ้างมันทำนั่นบ้างมันทำนี่บ้างมันก็มีเวทนามากขึ้นแต่ว่าเวทนาทุกชนิดจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าฉันเป็นผู้ทำฉันเป็นเจ้าของไอ้ความคิดว่าโซลนี่มันก็มากขึ้นมีตัวฉันมากขึ้นมีตัวฉันเข้มข้นขึ้นก็เลยสร้างเป็นความเห็นทิฏฐิขึ้นมาวิวทิฏฐิได้เกิดขึ้นเต็มที่ว่ามีตัวฉันเด็กๆไม่ต้องมีใครมาสอนธรรมชาติมันก็สอนจนมีความคิดมีวิวมีทิฏฐิว่าตัวฉันเขาก็มีทิฏฐิว่าตัวฉันเนี่ยมีโซลเป็นตัวฉันแล้วก็มีทิฏฐิความคิดความเห็นอะไรเป็นของฉันอย่างมั่นคงประจำอยู่ในจิตใจแต่นี่แปลว่าเด็กของเราก็มีโซลในความคิดของเขาเต็มที่แล้วก็เขามีความคิดความเชื่ออย่างนั่นอย่างเต็มที่ฉะนั้นเด็กก็มีโซลขึ้นมาโดยสมบูรณ์จะเป็นอายุสัก2 ปี3 ปีก็ได้มีความคิดเป็นตัวตนขึ้นมาแล้วอย่างสมบูรณ์นี่คือปัญหาตั้งต้นจุดตั้งต้นของปัญหาเรื่องที่ว่ามีโซลมีอัตตามีวิญญาณมีอาตมัน Now we'd like to look at the problem of how does this illusion of a soul arise in the mind that has no soul? How does this illusion first arise? The fetus in its mother's womb, before birth, that fetus has no conception or ideas about a soul. But then there is birth. The fetus is born as a child. And then that child its sense organs will begin to function. We mentioned yesterday the ayatana, the sense organs, eyes, ears, nose, tongue, body,
and mind begin to function. And as these sense organs begin to gather stimuli from the child's environment, then the child begins to interact with that environment. For sure, there is at least something happening, like the child drinks some milk from its mother's breast, and there is this taste experience. The mouth of the infant tastes the milk, and it likes it. The milk is pleasing, satisfying, enticing. And this gives rise to the Vedana that we spoke about so much yesterday. The infant, this pleasant, this good tasting milk, the milk tastes good. It satisfies the infant's hunger. That's an experience. And then the mind of the infant is drawn towards that taste in a positive way, and this is the pleasant feeling, the pleasant Vedana that causes so much trouble. So as the infant is pleased with this milk, satisfied by it, it likes it, there then begins to arise in the mind of the infant the idea or feeling. It may not be an intellectual idea, but some kind of feeling of an I. The I that is pleased, the I that is satisfied, the I that likes. I like, I am pleased, I am satisfied. This I arises in the infant. Because of this I, then, as it happens over and over again with all sorts of different experience, as it's nurtured and supported by the child's parents and by the other beings around it, this idea is supported and grows into the idea of a soul. At first, this idea of an I just arises and passes away with these different feelings, with the attachment to these feelings. But as this happens over and over again, it becomes a habitual way of relating to life. And so the I no longer is something temporary, but it grows into what we call a titi, or a view. When we use this word view, we don't mean a flexibly, loosely held opinion. We're talking about a deep-rooted bias and prejudice of the mind that is very stubborn, very narrow-minded. The mind is unwilling to look at this view with any objectivity. It's completely absorbed into this view that there is a soul. So in this way, the illusion of a soul arises and becomes a view, a deeply ingrained habitual bias that everything is seen as a soul. This view cannot be challenged. It's clung to so strongly that the mind will not challenge it. It will not listen to reason. It will not even observe this situation carefully because it's clinging to it so tightly. And that infant or the child, as it grows into an adult, just solidifies and ossifies this view more and more. It believes it, it's sure of it, it thinks always in terms of a soul, and there's no way that any truth can shine into the situation. So this is how the idea, the illusion of a soul arises in the newborn's mind. Originally the mind is free of this, but then through experiencing sensual activity, the pleasant feelings condition the sense of an I.
and then this I becomes habitual, and then we are left with the illusion, the view, which colors all our ways of looking at things, this view that there is a soul. And this is how we make this, the soul which does not exist, becomes a real thing in our minds. There's no such thing as a soul, but this view of a soul becomes something real. And then it's a burden of life. เมื่อมีคอนเซ็ปต์ว่าตัวตนหรือโซลหรือเส้นแล้วมันก็จะมีคอนเซ็ปต์ตามมาเองว่าของตนตัวตนมีแล้วก็จะต้องมีของตนคอนเซ็ปต์ว่าไอ้มีแล้วคอนเซ็ปต์ว่า myself of mine ก็มีมันจึงมีสองคำคือมีตัวตนกับของตนความคิดอันนี้เราเรียกว่าอุปาทานรวมเรียกกันด้วยกันว่าตนอุปาทานยึดมั่นถือมั่นว่าตนแต่มันมีของตนรวมอยู่ในนั้นด้วย นี่ขอให้เข้าใจว่าเมื่อเด็กทารกเขารู้สึกว่าอร่อยกินนมอร่อยก็เขาก็ว่าอร่อยว่าฉันอร่อยแล้วความรู้สึกอันหนึ่งก็แฝงอยู่ว่าความอร่อยของฉัน ฉันกินนั่นน่ะเป็นตัวตนหรือฉันอร่อยนั่นเป็นตัวตนและความอร่อยเป็นของฉันความกินเป็นของฉันนี่เป็นของตนเนี่ยรู้จักว่ามันมีอยู่ตามธรรมชาติอย่างนี้แล้วมันกลายเป็นภาระขึ้นมามันจะกลายเป็นภาระขึ้นมาอย่างไรต่อไปเราจะต้องศึกษากันให้ละเอียดเดี๋ยวนี้ก็ให้รู้ว่าเมื่อมันมีคอนเซ็ปต์หรือไอเดียว่าตนแล้วมันก็จะต้องมีว่าของตนมันก็ไปเอาอะไรมาเป็นของตนร่างกายนี่ก็ของตนชีวิตนี่ก็ของตนพ่อแม่ก็ของตนบ้านเรือนก็ของตนและที่ว่ามันจะเลวร้ายที่สุดมันก็จะเอาอะไรเป็นของตนหมดทุกอย่างเลยกระทั่งว่าความเจ็บไข้ก็ของตนความตายก็ของตนนี่ภาระหนักมันก็ขยายตัวไปเป็นอะไรทุกอย่างบางคนมันอาจจะคิดว่าโลกทั้งหมดนี่เป็นของกูก็ได้แล้วมันก็จะหนักสักเท่าไรอะไรมันก็มาเป็นของตนไปหมดเนี่ยภาระหนักมันเริ่มขยายตัวออกไปอย่างนี้คอยรู้ไว้ทีหนึ่งก่อน Now once this I arises, there immediately and automatically follows the sense of mine. There is first the illusion of I, and once this is established, there follows the illusion of mine. And then from the mine, there is the illusion of myself. There's the I, the sense of possession, of possessing, and then the myself, the things that we possess, that we identify with and attach to as mine. These three things together we call upadana. Upadana is a Pali word we can translate as attachment or grasping and clinging. And there are many different words which flesh out the meaning of the word upadana. So this attachment to I leads to the attachment of mine and of myself. And in this way, all sorts of things become burdens to the mind
through this attachment, this clinging to things as I and mine. This is the problem of life, is that because of the Vedana, some experience gives rise to a pleasant feeling, and then this leads to the sense of an I, and the attachment to things is mine. So with the infant, there is the pleasant feeling, the infant is pleased, and then within the infant's mind there is I am pleased. And then the attachment to that feeling as my feeling, my pleasure, my happiness, my satisfaction. And then there's even the attachment to the milk, my mother, and things like this. And all other experiences are working in the same way. Through this, the Vedana arises the attachment of I and mine. And in this way, the mind starts attaching to everything. All the different things which are coming, which are meeting up with the mind, which are making contact with the mind through the senses, all these things are attached to and become I and mine. And so we make burdens out of everything. We turn everything into an illusion of self, that is either I or belongs to me. And things get heavier and heavier, and life becomes more and more burdened down with all this unnecessary illusion and attachment. It gets so carried away, in fact, that we not only attach to the pleasant things, to the nice, satisfying experiences that happen, the mind also goes and attaches to the unpleasant things. I hurt, I am sick, my pain, my disease, my death. This becomes so habitual, all this attachment. The illusion is applied with all sorts of experience, whether pleasant or unpleasant. And so many of us get so carried away with all this that we even start talking about my world. We go and attach to the entire world. We claim the whole thing to be mine. This is how this whole process gets really carried away, and how our pride and ego really know no limits in this illusion and attachment to everything, to the point that we even think of this as my world. And we think that everything in my world belongs to me. And thus we make a burden of the entire world and everything in it. Take a look at all this. Look at it clearly, without any prejudices, and see if this isn't what's been happening. มาถึงตอนนี้ก็ อยากจะขอร้องให้ทุกคนสังเกตแยกแยะ discriminate ให้ดีที่สุดว่าเมื่อใดจิตของเรา มีความรู้สึกว่าตัวตนหรือของตนเป็นอย่างไรเมื่อใดจิตของเราไม่มีความรู้สึกว่าตนหรือตัวตนนี่จิตเป็นอย่างไรมันต่างกันสักเท่าไหร่เนี่ยถ้าเมื่อใดจิตมีคอนเซปต์ว่าตัวตนว่าของตนมันหนักเท่าไหร่ถ้าไม่มีมันเบาเท่าไหร่ หรือว่าไอ้คอนเซปต์อันนี้มันไม่เกิดเมื่อมันยังไม่เกิดจิตของเราเบาไม่ได้แบกภาระหนักเพราะมันมีคอนเซปต์ว่าเราว่าตัวเราว่าของเราเกิดมันก็มีความรู้สึกหนักเนี่ยจับไอ้ความหนักอย่างนี้หนักแห่งตัวตนให้ได้เสียก่อนยังมาที่สวนโมกเนี่ยโอกาสที่จะเกิดความคิดว่าตัวตนของตนมันน้อยเพราะมันรู้สึกว่าไม่มีอะไรเป็นของเราไม่มีอะไรที่เราต้องรับผิดชอบไม่มีอะไรฉะนั้น
มันก็สบายพอเพียงแต่เข้ามาในสวนโมกมันก็สบายแล้วเพราะมันไม่เกิดความรู้สึกว่าตัวตนของตนไปที่ไหนเมื่อไรไปมีความรู้สึกว่าตัวตนของตนมันก็หนักอีกแหละนี่รู้จักเปรียบเทียบ discriminate เนี่ยระหว่างมีตัวตนกับไม่มีตัวตนเนี่ยให้เข้าใจเรื่องนี้เถิดได้ก็จะเข้าใจว่าไอ้ภาระหนักแห่งชีวิตนั่นมันเริ่มตั้งต้นเมื่อไรตั้งต้นขึ้นมาอย่างไรแล้วก็จะรู้วิธีโยนทิ้งไปต่อไปอีก So we've been talking about how this illusion and all this attachment arises and how that's been working throughout our lives. So now we come to the present, to today, as we're sitting here. What are we going to do about all this? What we need to do is learn to discriminate between two situations. We have to be able to observe carefully and notice the difference between when the idea, when this illusion of an I, of a self, of a soul, arises in the mind, and the situation when there is no such illusion, when the mind is free of the soul illusion. We need to be able to look carefully, to observe the mind very, very closely, with great hunger to want to see this, until we can discriminate between the two conditions. The condition of when the mind is burdened with this illusion, and when the mind is free of this illusion. This must be discriminated. When we begin to see this, that there are these two different conditions in the mind, we'll see that the condition of the illusion of soul is very, very heavy. And then you'll understand what we're talking about when we say the burden of life. And you'll see that the absence of this illusion leaves the mind very light. When there's the illusion of a soul, the mind is heavy. When this illusion is gone, the mind is light. This is a very, very sharp difference which you should be able to discriminate if you observe the mind carefully. Then you'll know the big difference between life that is pure and life that is burdened. The life that is pure and free because this illusion of a soul is not there anymore. Once we begin to be able to discriminate these two conditions, then we'll be able to watch and see how it is that this illusion arises. It's always coming and going. In the sentient being's mind, this illusion comes and goes. And so we can be able to begin to see how this happens. We can observe it carefully if we really want to know how it is that this works. Then we can see and understand how this illusion arises. See where the soul comes from. You can see it. You don't have to believe what we're telling you. You can see it for yourself. And then once you understand where this illusion comes from and how it is that it arises, then you'll be able to know what to do about it. Then you'll see what must be done, how you must practice in order to eliminate, to pull out and uproot this illusion. So what we need to do is we have to begin by observing very, very carefully with very strong motivation. You have to really want to see this because it's subtle, and if you don't look carefully, you'll miss it all as you've been missing it all your lives. So we need to begin by looking very carefully so that we are able to discriminate between these two states, when the mind is burdened by the illusion of a soul and when the mind is light and free, at ease, peaceful and clear, because there is no illusion
of a self or a soul. เดี๋ยวนี้เราก็ได้พบของหนักอันที่หนึ่งชิ้นที่หนึ่งชิ้นแรกแล้วของหนักคือตัวตนเป็นของตนนี่หนักเท่าไร ก็ลองไปคิดดูเถอะเมื่อไรมีความรู้สึกเป็นตนเป็นของตนแล้วเป็นของหนักถ้าเป็นบาลีเขาไปเรียกว่าเป็นขันธ์ห้าเป็นของหนักซึ่งเราจะต้องพูดกันมากเรื่องขันธ์ห้านี่พูดทีหลังนี่เราพบของหนักอันที่หนึ่งคือตัวตนเส้นทีนี้ไอ้เส้นเนี่ยมันก็ให้เกิดของหนักอันที่สองคือ selfish หรือ selfishness ท่านรู้จักแยก self ว่าต่างกับ selfishness อย่างไรแม้มันจะต่างกันอย่างไรมันก็ยังอยู่ด้วยกันยังติดอยู่ด้วยกันถ้ามันมี self แล้วมันก็มี selfishness นี่ของหนักอันที่สองมันก็เห็นแก่ตนมันต้องการจะได้มาเพื่อตนจะให้ได้เปรียบให้ได้เจริญให้ได้กำไรให้ได้อะไรโดยไม่เห็นแก่ความถูกต้องไม่เห็นแก่ความถูกต้องแต่จะเห็นแก่ตนถ้าเห็นแก่ตนเสร็จแล้วจะไม่เห็นแก่ผู้อื่นจะไม่เห็นแก่ความถูกต้องนี่ความเห็นแก่ตนเนี่ยมันก็มากเข้าเป็นภาระหนักอีกความหมายหนึ่งมันทำให้เกิดความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์อิจฉาริษยาหวงหึงเนี่ยมันมาจาก selfishness self ให้เกิด selfishness ที่หนักที่สุดเลยเพียงแต่เราอยู่เฉยๆเราก็กลัวซะแล้วว่าอะไรจะสูญจะหายกลัวจะตายกลัวจะสูญเสียบุคคลสิ่งของอันเป็นที่รักมีความวิตกกังวลมีความกลัวเพราะเห็นแก่ตัวอยู่คนเดียวก็หนักแล้วทีนี้มันก็ไปทำหนักแก่ผู้อื่นคือมันไปเบียดเบียนผู้อื่นมันไปเอาเปรียบผู้อื่นมันไปหลอกลวงผู้อื่นมันก็เป็นหนักแก่ผู้อื่นอีกส่วนหนึ่งอีกความเห็นแก่ตัวนี่ ทำให้หนักทั้งสองฝ่ายเลยเนี่ยของหนักอันที่สองคือ selfishness ของหนักอันที่หนึ่งคือ self ล้วนแต่อาศัยอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า soul ทั้งนั้นเลย This self or soul is the first burden. Today we're talking about the burden of life. That's the first burden we want to talk about, of some kind of self, that this burden arises. Usually, or the most common way we discuss this in the Buddhist tradition is by saying that the five khandha, the five groups of clinging, or the five categories of things we attach to, these are the burden of life. So this is another way of talking about attachment or the I. These khandhas are the different things that we identify with as I or mine. We need to talk a lot about these five khandhas, and we'll do so in a later talk. But today we'll leave it at the attachment to the illusion of self and soul. This is the first burden. Now, when this first burden of a self arises, there follows very closely upon it the second burden, which is the burden of selfishness. As soon as there is a self, then there is selfishness. Though these two are very different, they are nonetheless inseparable. The self arises, and then selfishness is there also. Selfishness is a very powerful and destructive burden, which you can easily observe in yourself and in the world around you. All the damage and
pain that this causes, both to yourself and to others. Selfishness arises and is caused by the self, by the soul. And then with this selfishness, there arise all the various different kinds of problems that we meet with in life. Selfishness gives rise to love, greed, anger, hatred. It gives rise to fear, worry, frustration, envy, jealousy, possessiveness. All of these are aspects of selfishness. Love through fear and worry are just different aspects of selfishness. These are the second burden of life. All this selfishness is such a powerfully destructive burden upon the mind. It really weighs the mind down, which you can easily verify from your own experience. Maybe when you come to Suan Mokkh, where you don't have much attachment to anything, this idea of a self isn't arising very much, and so you're not very selfish here. Your selfishness doesn't happen so often here at Suan Mokkh because of the nature of the place. It's very hard to be selfish about trees and rocks and puddles and mud. And so maybe while you're here, this burden of a self and of selfishness doesn't happen so much. But once you leave and go back to places where you have lots of attachments, where you go, or if you're the people who sneak out to the coffee shop for a cigarette or a cup of coffee every day, then you're going back into your attachments and you're getting caught up again in that burden of self. Or when you go back to whatever situations you're in where there are responsibilities and attachments, where there are all kinds of things that are I and mine, then you are under the weight of these burdens. The first burden, the burden of the soul, and then this second, very destructive burden of selfishness. And so, just because these things aren't so heavy on the mind while you're here at Suan Mokkh, don't ignore what we're talking about, because these things are real. And we can, just by paying attention, if we get outside our little worlds and start to observe what's really happening around us and also within us, if we get out of our clouds and daydreams and really observe, then we'll see all this selfishness and all the destructive harm and pain that selfishness causes both oneself and others. All this love, hatred, greed, jealousy, fear, worry. You can see all the damage it does to oneself and others. So this is the second burden, the burden of selfishness. เดี๋ยวนี้ความเห็นแก่ตัว selfishness เนี่ยกำลังเป็นปัญหาแก่คนทั้งโลกเป็นภาระหนักแก่คนทั้งโลกเพราะว่าความเห็นแก่ตัวเนี่ยทำให้เกิดวิกฤตการณ์crisis ทุกอย่างเลยมันเกิดมาจากความเห็นแก่ตัวเราจึงเดือดร้อนเพราะความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวแล้วก็ต้องทะเลาะกันต้องวิวาทกันต้องทำสงครามกันเดี๋ยวนี้โลกมีสงครามทั่วๆไปแล้วสงครามยืดเยื้อเพราะความเห็นแก่ตัวเป็นภาระหนักแก่องค์การสหประชาชาติที่จะเพิกถอนในวิกฤตการณ์เหล่านี้มันถอนไม่ได้เพราะว่าทุกคนมันเห็นแก่ตัวเนี่ยความเห็นแก่ตัวเป็นภาระหนักแก่คนทั้งโลกทั้งโลกเดือดร้อนเพราะ selfishness ของคนแต่ละคนในโลกเราจึงรู้จักว่าภาระหนักทั้งโลกมันมาจากความเห็นแก่ตัว
ความเห็นแก่ตัวมาจากความยึดถือว่ามีตัวมีตนมีตัวขอให้มองเห็นทีเดียวตลอดเลยว่าภาระหนักหรือปัญหาทั้งโลกมาจากความเห็นแก่ตัวซึ่งมาจากความเข้าใจว่ามีตัวหรือมีโซลของตัว The problem of selfishness is a terrible burden for the entire world. If you really observe what's happening in this world of ours, you'll see that all the problems, all the conflict, all the crises which are so common, that all of these are the result of selfishness. Many of us come to Asia to get away from all the constant sense of crisis and problems that we've met with in the West. But we can't escape that by coming to Asia, because the same problems and crises are here as well, though we may not notice them because we don't speak the language, or the crises come in a different form. But the whole world is under this burden, and this burden, all these crises, all the war, all the competition, exploitation, destruction of the environment, all the pollution, all these terrible problems, the population growth that is still out of hand in much of the world, the way certain countries pile up food while people starve in other countries, you can trace all of these back to selfishness. It doesn't take much thought. Just look at these things without prejudice and a little clearly, and you'll see that all of our problems, all of the war and strife, and this lack of peace is all rooted in selfishness, which in turn comes from the belief that there is a self or a soul. For example, take the UN. The UN is this beautiful dream that the politicians came up with at the end of World War II. Or it was an older idea that began even before World War I. But the United Nations, which has been formed supposedly to create peace in this world, how successful is it? The UN itself is handicapped by this problem of selfishness. The UN is more a forum for the selfishness of individual countries or blocks of countries. They're all grouped in the groups of this, the group of 77, the group of 103, the East Bloc, the West Bloc, the Third World. There are all these little groups banding together and clinging to each other in selfishness. And so the UN is so dominated by selfishness that it is unable to seriously do anything to develop peace. And so the UN is dominated by selfishness, and this is just a symptom of the selfishness that not only dominates the world, but that is deeply rooted in ourselves. Because so long as we cling to this illusion of a self, there will be selfishness. And as long as there is this selfishness in us, we cannot blame anyone else for the selfishness that we see around us, that is causing all the wars, in poverty, in conflict, in destruction that is happening in this world. This is the burden of life, and the entire world is suffering from it. And you're very deluded if you think that you can separate yourself out of that. As long as the world is suffering from selfishness, you will suffer too, as long as that you cling to the cause of selfishness, the illusion that there is a self or a soul. ถึงแม้มันจะเป็นปัญหาของโลกเป็นภาระของโลกทั้งหมดมันก็คือปัญหาของเรามันก็ยังเป็นปัญหาของเราเป็นภาระของเราเพราะว่าเราก็อยู่ในโลกแต่ว่าปัญหาของโลกมันกว้างเกินไปที่จะจัดการเรายังทำไม่ได้
เรามาดูปัญหาของเราคนแต่ละคนโดยเฉพาะกันต่อไปอีกเรื่องของโลกเก็บไว้ทีก่อนมาดูปัญหาของเราแต่ละคนว่ามันเป็นอย่างไรเมื่อเรามีความรู้สึกว่ามีตนนี่ข้อแรกแล้วเราก็มีความรู้สึกเห็นแก่ตนเห็นแก่ตน จำคำนี้ไว้ดีเถอะมันก็มาจากเวทนาที่ต้องการนั่นแหละอะไรก็มาจากปัญหาคือเวทนาต้องการเวทนาที่ต้องการมันก็เห็นแก่ตนเห็นแก่ตนมันก็ทำตามความเห็นแก่ตนนี่จะเกิดกิเลสเมื่อเห็นแก่ตนแล้วมันจะเกิดกิเลสจำคำว่ากิเลสไว้ด้วย มันจะเกิดกิเลสคือความคิดที่เลวร้ายที่เป็นอันตรายแก่ทุกคนกิเลสคำว่ากิเลสแปลว่าของสกปรกของน่าเกลียดที่สุดกิเลสประเภทที่หนึ่งโลภะกิเลสพวกนี้จะเอาเข้ามาโลภะจะเอาเข้ามากิเลสที่สองโทสะนี่จะออกไปจะฆ่าให้ตายจะผลักออกไปกิเลสที่สามชื่อว่าโมหะนี่วิ่งอยู่รอบๆวิ่งอยู่รอบๆไม่ใช่เอาเข้ามาไม่ใช่ผลักออกไปแต่ว่าวิ่งอยู่รอบๆกิเลสมีสามอย่างนี้ความรู้สึกด้วยความโง่เขลามันจะเอาเข้ามากิเลสที่หนึ่งเรียกว่าโลภะที่จะเอาไปจะตีให้ตายนี่เรียกว่าโทสะอันหนึ่งไม่รู้จะทำอย่างไรดีแต่มันยังต้องการอยู่มันก็เลยวิ่งอยู่รอบๆวิ่งอยู่รอบๆรู้จักกิเลสได้โดยง่ายโดยตั้งเป็นหลักสามอันนี้ว่าถ้าเอาเข้ามาหรือผลักออกไปหรือวิ่งอยู่รอบๆเป็นความรู้สึกที่ทำให้เป็นภาระหนักแก่จิตใจทรมานจิตใจเผาลนจิตใจทิ่มแทงจิตใจครอบงำจิตใจนี่เรียกว่ากิเลสซึ่งเป็นเหตุให้เกิดการกระทำต่างๆตามกิเลสถ้าเห็นแก่ตัวมันก็ทำเพื่อเห็นแก่ตัวมันก็ทำร้ายผู้อื่นถ้ามันไม่เห็นแก่ตัวมันเห็นแก่ธรรมะมันก็ไม่เป็นกิเลสทีนี้มันเห็นแก่ตัวมันก็เป็นกิเลสถ้าเรารู้จักว่าความเห็นแก่ตัวทำให้เกิดกิเลสนี่คือปัญหาอย่างยิ่งเกิดกิเลสแล้วเป็นปัญหาอย่างยิ่งทีหนึ่งก่อนเกิดกิเลสด้วยความเห็นแก่ตัว Selfishness is this terrible burden for the world. Because of it, all our activities are done for ourself. Everything is oriented to ourself, not to what is right, what is correct, what is best. And so this is how selfishness prevents the arising of Dhamma, or doing what is correct, what needs to be done. This is this terrible problem for the entire world. And it's also a problem for us because each of us is in the world. We're part of the world. And so this is our problem as well. However, it is beyond our ability to change or to solve this world problem. It is beyond each of us to destroy all selfishness in the world. So let's bring it back down to ourselves, to our individual problems. We wanted to illustrate the importance of selfishness, and so we talked about it as a world problem. But let's come back to our personal problems of selfishness. Selfishness arises because of the Vedana, as we talked about. There are the Vedana, these feelings towards our sensory experience. We like things, we dislike things, and we're uncertain of other things. And as we mentioned, these Vedana are our masters. We're at their beck and call, doing whatever they tell us to do. We're slaves to the Vedana. With the arising of a Vedana,
This conditions what we call the kilesa, which is another good word to remember. Kilesa. K-I-L-E-S-A. In Thai we say gilet or gilesa. You might say kilesa. We can translate this as mental defilement or mental impurity. These are dirty, foul things which besmatter the mind, which pollute the mind. The defilements arise because of selfishness. They arise toward these feelings. There are three basic kinds of defilement that we can talk about, and it'll be obvious how they're related to the three kinds of Vedana we mentioned. The first group of kilesa we call lopa, which are the kilesa where there is a trying to get. There's a drawing toward movement of the mind. The mind is trying to acquire, to get, to become things. This is the lopa, often translated greed or lust, category of kilesa. And it's the characteristic is a mind that is trying to scoop up everything and get everything it can get its hands on. The second category of kilesa we call tosa. This is the opposite of the lopa group. Tosa is trying to get rid of things, knocking them away, hitting them, kicking them, going so far as to kill the things we don't like. This is translated often anger, aversion, ill will, hatred. This is the tosa group of defilement. The third group is the moha group. This has the characteristic of the mind running round and round in circles around the object. There's neither the trying to accumulate and get, or the trying to get rid of or destroy, but there's the confusion, the delusion of running round and round the thing, the object, because the mind doesn't know what to do, so it just runs round and round in circles. This is what the kilesa do to the mind. There's either this greedy, acquisitive kind of mind that's trying to rake in everything, or this angry, ugly mind that's trying to get rid of things and destroy them. And then the confused mind that is spinning round and round in circles without knowing what it's doing. These are the kilesa, and they arise in response to the Vedana. And the kilesa are all rooted in selfishness. If you observe the mind closely enough that you see the kilesa in action, when you really see the defiled mind, then you'll know what a burden these things are, how dirty and ugly they are, what damage they do to the mind. And then you see this, then you'll be seeing what our problems are. These kilesa, the defilements of lopa, lust and greed, tosa, anger and hatred, and moha, delusion. These are our burden of life. ท่านจะสังเกตเห็นได้เองว่าเมื่อมีกิเลสโลภะโทสะโมหะเกิดอยู่นั่นในใจเรานั่นมันเป็นปัญหาอย่างไรเป็นความหนักอย่างไรเป็นความทุกข์อย่างไรรู้จักกันไว้เสียทีหนึ่งก่อนว่ากิเลสนี่ก็เป็นปัญหาเป็นภาระหนักเป็นความทุกข์ทรมานทีนี้เมื่อมีกิเลสแล้วเราโง่ไปเกิดกิเลสแล้วมันก็ยังมีเรื่องที่สองต่อไปอีกคืออนุสยะภาษาไทยเรียกอนุสัยภาษาบาลีเรียกอนุสยะคือความเคยชินที่จะเกิดกิเลสอีกความเคยชินที่จะเกิดกิเลสซ้ำอีกเนี่ย
เรียกว่าอนุสยะเราทำกิเลสมีกิเลสครั้งหนึ่งมันก็จะเก็บความเคยชินที่จะทำอีกไว้ยูนิตหนึ่งหน่วยหนึ่งในสันดานเราทำกิเลสกี่ครั้งก็เกิดความเคยชินไว้ตอนนั้นครั้งมันก็มีความเคยชินที่จะเกิดกิเลสเก็บไว้มาก เก็บไว้มากจะเรียกอะไรเรียกว่าในสันดานภาษาอังกฤษจะเรียกว่าอะไรก็ไม่ทราบจะ substratum of mind แล้วไปเรียกเอาเองแต่ไม่ทราบมันก็มีความเคยชินแห่งกิเลสเก็บไว้มากแล้วมันก็ง่ายที่สุดที่จะเกิดกิเลสอีกนี่เป็นภาระเท่าไรนี่เป็นปัญหาเท่าไรมันง่ายที่จะเกิดกิเลสอีกจะเกิดความโลภความโกรธความหลงได้ง่ายที่สุดอีกนี่เป็นปัญหาเท่าไรเป็นภาระเท่าไร Once the kilesa of lopa, tosa and moha have arisen, they give rise to the next burden. There's the word kilesa, which means defilement. And every time one of these defilements arise, they leave a little something behind. They're like pigeons. They always leave something behind. And what they leave behind piles up in the depths of the mind. And this pile of dirt and filth that is left behind by the defilements we call the in Thai anutsai, or in Pali the anutsaya. The anutsaya are this is a familiarity with defilement that has been built up. It's this dirty, filthy pile of tendency towards greed, anger, and delusion, which piles up in the depths of the mind, or we could say the substratum of the mind. It's not so important where in the mind this is happening, but if you observe the mind, you'll see that it is happening, that this tendency, this familiarity with defilement is being developed. The more these anutsaya pile up, the more these filthy tendencies develop, the easier it is for the defilements to arise. Each time a defilement arises, it strengthens the tendency to defilement. And so, if we allow this to continue, the defilements grow stronger and stronger, and the anutsaya becomes stronger and stronger, and the defilements occur more and more often. And so, in this way, the tendency for instance, anger develops, and then anger itself happens more and more often. So these kilesa are one burden, and they cause this other burden of the anutsaya, this familiarity with impurity and defilement which can develop. And then because of these anutsaya, they in turn can cause further kilesa. And this is how this whole problem of this burden can develop. If you really watch it and observe it and experience it, instead of trying to run away with it, deny it, or convince yourself that, oh, I never get angry, I'm never greedy, I'm never confused or stupid. If you begin to face these things, then you'll really see what a problem they are. You'll actually observe this burden and this weight upon the mind, and then you'll understand, not intellectually, but you'll realize through your own experience how much dukkha these things are. This is another aspect of the burden of life. ที่นี่ท่านลองคำนวณดูว่า ตั้งแต่เกิดมาน่ะได้เกิดกิเลสกี่ครั้ง ทุกคนน่ะตั้งแต่เกิดมาได้เกิดกิเลสกี่ครั้งมันก็มีอนุสัย
เท่านั้นหน่วยเก็บไว้เนี่ยมันจึงง่ายที่สุดที่จะเกิดกิเลสมันง่ายที่สุดที่จะเกิดกิเลสที่จะโลภที่จะโกรธที่จะหลงมันง่ายมากจนบังคับไม่ไหวเพราะมันง่ายมากเพราะมันเก็บไว้มากนี่คือภาระหนักเหมือนกัน จะเปรียบเหมือนกับว่าในตุ่มน้ำในตุ่มน้ำใบหนึ่งมีน้ำหยดลงไปหยดหนึ่ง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 น้ำมันก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วมันก็ง่ายมันมีแรงมากที่จะดันออกมาถ้ามันมีรูรั่วถ้ามันมีรูรั่วสักนิดหนึ่งน้ำที่มากมันก็จะดันออกมาทางรูรั่วแรงมากถ้าน้ำมันมีน้อยมันก็ไม่ค่อยออกมาถ้าน้ำมันมีมากมันก็ดันออกมาแรงมากเดี๋ยวนี้เราเก็บอนุสัยไว้มากแฮปปี้ชวนกิเลสนะแฮปปี้ชวนกิเลสมันมีมากมันก็พร้อมจะดันออกมาเราจึงง่ายที่สุดที่จะเกิดกิเลสจะรักจะโกรธจะเกลียดจะกลัวมันง่ายนี่คือภาระหนักปัญหาหนักคือมันง่ายที่จะเกิดกิเลสแล้วมันเสียหายหมดนี่ก็ภาระจากอนุสัยเป็นภาระหนักอย่างยิ่งเหมือนกันขอให้รู้จักไว้ These anutsaya, take a look back over your life and take a guess at how many times the kilesa have arisen. How many times have you been angry or greedy or confused? How many times has this happened? That's how much and how strong the anutsaya are. That's how strong your habitual kilesa are. Can you even guess how many times the kilesa have arisen throughout life? It's as if we had a big jar for storing water, and water dripped in it, one drop at a time. And after all these drops, the water in the jar begins to become more and more, and the jar begins to fill up. Each drop is a kilesa, and it begins to fill up the mind, and the mind becomes more and more full with these habitual kilesa, this familiarity and tendency toward defilement. Now imagine there was a leak, a small hole in the bottom of the jar, but the jar is filled up with a lot of water. Well, the water would leak out very quickly and easily through that small hole. In fact, it would shoot out because there is so much pressure. So as the defilement deposit all these anutsaya and it builds up, there's this pressure which will shoot out through these little holes. That's what a burden the anutsaya are. These habitual defilements are this kind of burden and dukkha, because as they build up, they develop this pressure, and then that pressure shoots out through the cracks in the mind. This aspect of the burden of life needs to be observed. ทีนี้อนุสัยกิเลสความเคยชินแห่งกิเลสที่เรียกว่าอนุสัยมันสะสมไว้มากพร้อมที่จะออกมา ที่พอเราทำผิดบางอย่างทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายตรงนี้มันก็เปิดให้ออกมาเปิดรูรั่วมันออกปรูออกมามันก็เป็นกิเลสอย่างเดิมอีกกิเลสอย่างเดียวกันอีกที่ออกมาจากอนุสัยนี่กิเลสไหลออกมาจากกิเลสที่สะสมไว้ accumulate ไว้มากก็ออกมาง่ายก็ออกมาเป็นกิเลสอีกกิเลสในตอนที่ไหลออกมานี่เรามีชื่อเรียกเฉพาะว่าอาสวะกิเลสที่ไหลออกมาflowing out เนี่ย
เป็นอาสวะเป็นกิเลสเกิดขึ้นอีกเมื่อมีกิเลสแล้วก็ทำกรรม action ตามสมควรแก่กิเลสจึงทำกรรมอย่างนั้นทำกรรมอย่างนี้แล้วแต่ดีชั่วแล้วแต่ทำกรรมทั้งหลายเหมือนที่เราทำดีทำชั่วทำอะไรต่างๆเนี่ยเพราะอำนาจของกิเลสเหล่านี้มันก็เกิดกรรมการกระทำแล้วมันก็ไม่หยุดกิเลสได้มันไม่หยุดกิเลสได้มันก็มาพบอย่างอื่นอีกมันก็เกิดกิเลสอีกมันก็สะสมมาอีกออกมาอีกก็ทำกรรมอีกแล้วกลับไปอีกมันเป็นวงกลมของการเกิดกิเลสความเคยชินแห่งกิเลสไหลออกมาทำกรรมแล้วก็หล่อเลี้ยงกิเลสและกิเลสก็กลับเข้าไปสะสมไว้อีกแล้วก็ออกมาอีกเป็นวงกลมอย่างนี้แหละเป็นวงกลมที่น่ากลัวที่สุด เป็นวงกลมที่น่ากลัวที่สุดเหมือนกับทะเลที่เราเวียนว่ายตกทะเลเวียนว่ายอยู่ในทะเลแห่งกิเลสในทะเลแห่งกิเลสเนี่ยภาระอย่างยิ่ง ปัญหาอย่างยิ่งที่เราต้องเวียนว่ายอยู่ในวงกลมแห่งกิเลสน่ากลัวไหมขอลองคิดดูว่าไปSo through the arising of defilement, the tendency or familiarity with defilement piles up. Then whenever there is some sense experience, this can open up a leak in the mind. Whenever there is some sense object making contact with the mind, this can open up a small hole, and then the anutsaya can shoot out through that hole, and in doing so that becomes defilement again. So in this way, the anutsaya shoot out. There's a special name for this kind of defilement that is shooting out through these gaps these small leaks in the mind that are opened up by sense objects. These are called the asava. Asava means flowing outward, flowing out. So there's this flowing out from the anutsaya. This is called the asava, and it results in the same old defilements arising. And as this happens, it's just perpetuating this circle, a vicious circle of defilement arising, defilement piling up as anutsaya, and then flowing out as asava, becoming defilement again, which further strengthens the tendency, which further builds up the pressure, which increases the amount of outflow, leading to more kilesa. And so this, if we allow this to go on forever, it just gets deeper and stronger and filthier and heavier and causes more and more dukkha for the mind. It's like being caught in the middle of the ocean and being spun round and round in some gigantic whirlpool. Just going round and round in all this defilement and all these tendencies and all this outflow. It's like being trapped in the ocean in some great whirlpool, being always spun round. Does that appeal to you? Is this kind of life the kind of life you want to lead? Or is it frightening? Is it fearful? Is it ugly? This is something you ought to consider. ที่นี่ในทางที่ตรงกันข้ามกลับตรงกันข้ามถ้าเรามีความรู้มีสติสัมปชัญญะพอเราควบคุมไว้ได้ไม่ให้เกิดกิเลสเมื่อมันควรจะเกิดกิเลสทางตาหูก็ตามนี่เราควบคุมไว้ได้ไม่ให้เกิดกิเลสไม่เกิด
มันก็มีผลคือว่าอนุสัยยะข้างในจะลดหน่วยหนึ่งไม่เกิดกิเลสครั้งหนึ่งอนุสัยยะจะลดลงหน่วยหนึ่งไม่เกิดกิเลสครั้งหนึ่งอนุสัยยะจะลดลงหน่วยหนึ่งถ้าเราบังคับไว้ได้ไม่ให้เกิดกิเลสนะอนุสัยจะลดจนข้างในไม่มีความไม่มี accumulation ของกิเลสนะมันก็ไม่มีกิเลสจะเกิดมาเรียกว่าผู้ไม่มีกิเลสผู้ไม่มีอาสวะก็เป็นพระอรหันต์ไม่มีกิเลสไม่มีอาสวะที่จะไหลออกมาเนี่ยก็เป็นพระอรหันต์ถึงที่สุดหมดภาระหมดของหนักที่เราจะบังคับได้อย่างไรเนี่ยจะมีความรู้มีสติสัมปชัญญะจะบังคับได้อย่างไรเนี่ยนี่คือเราจะฝึกมันสร้างมันขึ้นมาด้วยสมถะวิปัสสนาจะเรียกวิปัสสนาก็ได้ก็รวมสมถะอยู่ด้วยโดยวิธีปฏิบัติสมถะภาวนาเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถมีความรู้มีสติสัมปชัญญะที่จะควบคุมไม่ให้เกิดกิเลสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่คือประโยชน์ของวิปัสสนามันเกี่ยวข้องกันอย่างนี้นี่เรามีภาระที่จะไม่ให้เกิดกิเลสเราก็ต้องฝึกวิปัสสนาให้มีความรู้เพียงพอมีสติสัมปชัญญะเพียงพอแล้วก็ควบคุมการเกิดของกิเลสได้ขอให้ท่านรู้ความจำเป็นหรือเหตุผลที่เราจะต้องฝึกวิปัสสนาเพราะเหตุนี้ Now that you've had a description of how the kilesa, anussaya, and asava function, imagine what would happen if there was enough mindfulness, sati, and wisdom, panya, enough mindful wisdom to prevent that outflow of the asava, so that when some object makes contact with the mind doesn't follow the tendencies that have built up, but mindfulness and wisdom stops that tendency towards defilement. And so in that circumstance, the asava don't flow outward, and then the kilesa don't occur. It's as if with that jar, instead of allowing things to make leaks in the jar so that the water will squirt out, we use sati panya to plug those leaks. Every time something comes up to start a leak, sati panya stops it. And so there aren't any leaks developing in the jar. In this way, what also happens, it's as if in the same time we start to empty the jar of the water that is built up. So what is happening by using mindfulness, mindful wisdom, it not only prevents this outflowing of the asava, and it lessens, it weakens, it diminishes the tendencies, the anussaya. So in this way that the deposits of anussaya begin to get cleaned up. And as they weaken, there is less and less of a tendency to defilement. The defilements arise less often. And in this way, this process can be reversed through sati panya, mindful wisdom, or we also say sati sampajanya. Sampajanya is wisdom in action, applied wisdom. Through sati sampajanya, mindful wisdom in action, the asava are prevented and the anussaya begin to dry up. If this is continued diligently, the anussaya can be completely cleaned up so that there's no more of this filthy water left in the jar. It can be all pumped out and gotten rid of. In this way, there are no more outflows, no more asava. And the way when the asava
are ended. That's the meaning of being perfected. We talk about the arahants. The arahants are the perfected ones, minds that have completely shut off the outflow of the asava. This means that no more kilesa are arising. All the tendency to defilement has been cleaned up. And the mind of a perfected one is completely free of defilement. This mind, this is a kind of mind that is completely dropped, just let go of, tossed away, and refuses to have anything to do with the burden of life. This is a mind that has put down all these heavy loads and burdens and is light and liberated. This is the Arahant, the perfected one. The way to do this is to train and develop sati, panya, mindful wisdom. These have to be trained, strengthened, and developed. And the way we do this is through samatha vipassana meditation. Samatha means tranquility. It's the aspect of meditation by which the mind is calmed. Vipassana means insight, seeing clearly into the reality and truth of nature. Vipassana is the knowledge aspect, the development of wisdom aspect that happens in meditation. Sometimes we just say vipassana, or sometimes we say samatha vipassana. It's a way of describing meditation. If we just say vipassana, it still includes the samatha aspect, the tranquil, calming aspect. Otherwise vipassana will not occur. So through vipassana meditation, mindfulness and wisdom, or wisdom in action, are developed and trained so that they can be used to clean up the anutsaya and stop the asava from flowing outward into defilement. This is why we practice vipassana, to develop mindful wisdom. ในที่สุด สรุปความได้ว่าปัญหาทั้งหมดนี้ปัญหาแต่ละขั้นละขั้นปัญหานี้มันมาจากความยึดถือว่ามีตัวตน ขอทบทวนอีกครั้งว่ามันมีความยึดถือว่ามีตัวตนอย่างที่เกิดขึ้นมาได้ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมีตัวตนแล้วก็เห็นแก่ตนแล้วก็เกิดกิเลสแล้วก็เกิดอนุสัยยะสะสมกิเลสแล้วมันก็เกิดอาสวะกิเลสไหลออกมาแล้วก็ทำกรรมต่างๆซึ่งจะกลับหล่อเลี้ยงกิเลสแล้วก็เป็นทุกข์เป็นปัญหาอย่างยิ่งเป็นทุกข์อย่างที่กล่าวมาแล้วนี่ถ้าเรากำจัดความรู้สึกว่าตัวตนเสียได้ มันก็ไม่มีการเกิดไม่เห็นแก่ตนมันก็ไม่เห็นแก่ตนก็ไม่เกิดกิเลสก็ไม่มีอนุสัยไม่มีอาสวะไม่มีทำกรรมไม่มีอะไรต่างๆก็หมดปัญหานั้นจึงเจาะจงลงไปที่ทำลายความเห็นแก่ตนทำลายความรู้สึกว่ามีตัวตนยึดถือว่ามีตัวตน อยากจะพูดบอกว่าถ้าเป็นคริสเตียนแล้วมีซิมบอลดีที่สุดคือ cross symbol ตัวตน the eye the cutting of the eye ตัดตัวตน cross symbol มีความหมายดีที่สุดสำหรับการปฏิบัติถ้าตัดตัวตนเสียได้มันก็จะไม่เกิดเห็นแก่ตนไม่เกิดกิเลสเดี๋ยวนี้อยากจะอวดว่าชาวพุทธเนี่ยเป็นคริสเตียนที่ดีกว่าคริสเตียนเพราะว่าชาวพุทธนี่ต้องการจะตัดตัวตนอยู่ตลอดเวลาเลยคริสเตียนอาจจะไม่เคยคิดก็ได้มีซิมบอลครอบเฉยๆไม่มีประโยชน์อะไรแต่ว่าชาวพุทธนี่ตั้งใจจะตัดตัวตน the cell cutting of the eye the cell อยู่ตลอดเวลา
เนี่ยชาวพุทธจะเป็นชาวคริสต์มากกว่าชาวคริสต์นะระวังให้ดีๆนะขอให้ท่านจดจำไว้อย่างแม่นยำว่าปัญหาอันแรกต้นตอแห่งปัญหา the source of problem นี่มันอยู่ที่ตัวตนจงตัดตัวตนเสียไม่เห็นแก่ตนไม่เกิดกิเลสไม่มีอนุสัยไม่มีอาสวะไม่มีกรรมไม่มีทุกข์นี่ขอให้สรุปความว่าอย่างนี้ So let's go back and summarize this whole mess that's going on. It's all rooted in the illusion of a soul, this belief in some I, in the attachment and clutching to this I. All this mess, all these problems, this heavy burden upon life, all comes from the I. Because of this soul belief, because of this concept of I and the attachment to it, there arises selfishness, the second burden. And because of the burden of selfishness, there arise the defilements, a third burden. The various defilements pile up, deposit these piles of filthiness that we call the anutsaya, the tendencies, the habitual defilement. Another burden upon the mind. And those in turn lead to the asava, the outward flowing of defilement, a fifth burden. All these burdens of life, all these sources of dukkha, are all rooted in the illusion of a soul, this deep bias towards a self, that some I exists individually, importantly, significantly. This is the root of the whole problem. And so all this mess, all this filth, pain, burden, and weight can be cleaned up and dropped. We can just let go of it all by learning how to pull up that illusion of self, to cut off this illusion. When we talk about this, we always like to use the symbol of Christianity. We find this symbol very inspiring and appropriate. The Christians have taken the cross as their most important symbol, and there's a lot of meaning in this, very deep and profound meaning, though many Christians may miss it. But if we look at the cross, the upright is the I, and then the crossbeam is the cutting of the I. So there's this illusion of a soul, and then there's the cutting off, the cutting through, the destruction of that illusion. This is the meaning that we see in the cross. And this symbol of the cross is perfect as a symbol of what spiritual practice is about. In fact, we'd like to go so far as to even boast a little bit and say that Buddhists are better Christians than most Christians, because the Christians have this symbol of the cross, of cutting off the I, but many of them aren't even concerned with this problem of the self and the soul. And instead of trying to carry through with the meaning of this symbol and cut off the I, instead we often see Christians strengthening the belief in a soul, building up this illusion of an I. But Buddhists are always trying to cut off and destroy this I. And so we Buddhists are really making use of this symbol. The cutting off of the I, the destruction of the illusion of self. This is how to drop all these burdens, to free the mind of all the dukkha, all the heavy weight, which is making life less than it could be. Cut off the I,
use the cross as the symbol of your life in practice. Cut off the eye and you will drop all the burdens of life. You'll clean up all this mess of selfishness and defilement by following through with this symbol of the cross. ทีนี้ก็สรุปความทั้งหมดว่าภาระของชีวิตนั่นก็คือชีวิตมันกลายเป็นภาระคำนี้สำคัญที่จะต้องขอให้เข้าใจและจดจำไปด้วยว่าชีวิตกลายเป็นภาระไอ้ตัวชีวิตนั่นเองมันกลายเป็นภาระขอให้มองชีวิตว่ากลายเป็นภาระอย่างไร โดยหลักที่อธิบายในพุทธศาสนานี่ชีวิตของเรานี่ประกอบอยู่ด้วยใจจิตนะกับกาย mind and body ไอ้ body นี่มันมีปัญหามันมีร่างกายหนึ่งเดียวเรียกว่า body แต่ที่เรียกว่าจิตนี่มันมีแยกออกไปได้เป็น4อย่างจิตเมื่อทำหน้าที่รู้สึกเวทนาก็เรียกว่าเวทนาคือจิตที่รู้สึกเวทนาและจิตที่ทำหน้าที่สัญญาจำสำคัญมั่นหมายแล้วก็จิตที่ทำหน้าที่คิดแล้วก็จิตที่ทำหน้าที่ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเพื่อรู้จักอารมณ์นี่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ4อย่างนี้ท่านพยายามเข้าใจเถอะบางเวลาจิตมันมารู้สึกต่อ feeling อะไรนี่ก็เป็นจิตชนิดหนึ่งบางเวลาจิตมาทำหน้าที่ perceive ทำความสำคัญมั่นหมายจดจำอะไรต่างๆนี่จิตนี่เราเรียกว่าสัญญาบางเวลาจิตมาทำหน้าที่คิดนึกZing เราเรียกว่าสังขารแปลว่าคิดขึ้นมาบางทีเวลารู้แจ้งเรียกว่าวิญญาณ consciousness ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไอ้ชีวิตส่วนที่เป็นจิตเนี่ยแบ่งเป็น4อย่างเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณชีวิตที่เป็นรูป1อย่างรวมกันเป็น5อย่าง5อย่างนี้เรียกว่าขันธ์ทั้ง5ขันธ์ทั้ง5เนี่ยเป็นตัวการที่จะทำให้เราให้จิตอีกนั่นแหละมันหลงไปว่าเป็นตัวตนมันจะเอารูปเป็นตัวตนเอาเวทนาเป็นตัวตนเอาสัญญาเป็นตัวตนสังขารเป็นตัวตนวิญญาณเป็นตัวตนมันไม่เป็นจิตล้วนๆมันไม่เป็นเพียวไม่เรียกว่าเพียวบอดี้มันกลายเป็นมีอวิชชาแล้วก็เข้าใจว่าเป็นตัวตนให้ร่างกายเป็นตัวตนให้เวทนาเป็นตัวตนให้สัญญาเป็นตัวตนให้สังขารเป็นตัวตนให้วิญญาณเป็นตัวตนเนี่ยชีวิตมันกลายเป็นภาระหนักขึ้นมาชีวิตที่ไม่มีตัวตนไม่มีความรู้สึกว่าเป็นตัวตนนั้นไม่หนักพอชีวิตมันเกิดโง่คือจิตนั่นมันเกิดโง่ขึ้นมาเป็นมีตัวตนมันก็หนักเนี่ยถ้ามันไม่โง่ว่ามีตัวตนมันก็ไม่หนักอยู่ตามธรรมดามันก็ไม่หนักมันก็เมื่อเราไม่มีความคิดเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าตัวตนแล้วมันก็ไม่หนักอะไรมันก็สบายดีที่ได้บอกแล้วตะกี้นี่ว่าถ้าจิตไม่มีความคิดว่าตัวตนก็สบายดีพอมีตัวตนเข้ามามันก็หนักภาระหนักเราจะต้องรู้เรื่องขันธ์ทั้ง5ที่เป็นที่ตั้งแห่งความคิดว่าตัวตนกันโดยละเอียดถ้าท่านทนได้อาตมาก็ทนได้พูดกัน5 วันเอาไหมเรื่องขันธ์5พูดกันเรื่องขันธ์5วันเอาไหมถ้าทนได้มันจะรู้ชัดเจนเรื่องขันธ์5ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งตัวตนแล้วก็จะรู้จักมีปัญญาไม่ให้เกิดความรู้สึกว่าตัวตนในขันธ์5แล้วภาระหนักก็จะหมดเดี๋ยวนี้ขอให้รู้จักจะก่อนทีว่าไอ้ชีวิตแบ่งเป็น5ส่วน
แต่ละส่วนละส่วนจะถูกยึดถือว่าเป็นตัวตนทั้งนั้นไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่งไม่กรณีใดก็กรณีหนึ่งชีวิตคือขันธ์ห้าไปบอกกันหน่อย So we've been talking about the burden of life and explaining how life becomes the burden. If you've been listening and have observed life as it's occurred to you, as you have experienced it, then you'll begin to see the truth of what's being said. Life becomes the burden because of this I, this self, this illusion of soul. This extra weight is stirred up and imposed upon life. And then as selfishness, as the self and selfishness in this vicious circle of the defilements, as all these things go on and are conditioned, these dominate life. And so the life as lived is nothing but selfishness and defilement. And in this way, life becomes the burden, because life is made up of just these burdens. And so this is how life becomes the burden. We've been trying to explain this. We mentioned earlier that life free of this burden is just pure mind and pure body, which is pure mind and pure body. That's the life that is free, at ease, clean, clear, bright, light. It is not burdened with all these problems and weights and dukkha of the self, of selfishness and defilement. If we talk about the mind and body, the mental aspects of what we call life and the physical aspects of life, we can, with the body, it's quite simple. The body is nothing difficult. Modern science has been able to analyze it in much more detail than is necessary for our purposes. So the body aspect of life, this physical, material aspect of life is no problem for us in understanding. But the mental aspect is much more complex. Where this body, there's basically one body, it's always changing, but there's this body throughout from birth until it disintegrates at death. In that period of the body's lifetime, there are innumerable minds arising and passing away. So when we talk about the mental aspect of life, the mind, it's much more complex. Our usual way of talking about the mind is to talk about the four different functions of mind that we can distinguish. So life has this material aspect, and then it has these four mental aspects, which we'll talk about. When the mind functions in a way that is knowing and experiencing the Vedana, which we've talked about more than enough, this is one function of mind, the Vedana, the knowing and experiencing of the Vedana. The next aspect of mind is called Sanya. This is the mind functioning in the way of perceiving, of discriminating and distinguishing things. It also is the aspect of mind that includes memory. So remembering, recollecting, perceiving, distinguishing, discriminating. This is the second mental aspect, Sanya. The next aspect is called Sankhara. This is the thinking, the process where the mental function where different things are stuck together, are conditioned. This is the thinking, the stringing together of ideas. Or it can be the emotions, your sentiments, which are a different kind
of conditioning, of formations happening within the mind. This is called sankhara. And then the fourth mental aspect is called vijnana, which is the aspect of mind that knows the sense objects through the eyes, that is sights, forms and shapes. It knows the sounds. It's the aspect of mind that knows smells, tastes, touches, and all the various things that happen within the mind itself. This is often called consciousness, but this is a very misleading translation. It generally confuses everybody, so you're better off sticking with the word vijnana, the function of the mind that knows sights, sounds, smells, tastes, touches, and mental objects. Together, the body and these four mental aspects of life are called the five khandhas, the five groups of clinging. These are the five groups of things that we cling to, that we attach to as I. This is based in these five things is where this fundamental problem of the self or soul arises. And so these five khandhas are life. These are life. And when there is just the five khandhas, life is pure. But when there arises the illusion of soul upon these five khandhas, through this attachment arises the burden of life and dukkha. So understanding these five khandhas is very important. If you can bear with us, if you've got the strength, energy, and wisdom to listen, we've got the strength and patience to go through these five khandhas. There's five of them, so we can spend 5 days discussing them if you're up to it. So the five khandhas, these are life. And if we study them, then we'll begin to see the difference between life that is pure body and pure mind, as opposed to mind and body, which is burdened with the illusion of soul, with the great I am, with ego and self. จะชี้เป็นครั้งสุดท้ายง่ายๆช่วยจำไว้ดีๆบางคราวเราจิตมันเอารูปร่างกายหรือบอดี้ว่าเป็นตัวตนว่าเป็นไอหรือโซลหรือเซลในตัวอย่างที่เด็กเขาเตะเก้าอี้ในตัวอย่างเด็กเขาโกรธแล้วเตะเก้าอี้นี่เป็นตัวอย่างว่าได้เอาบอดี้วัตถุล้วนๆเป็นตัวตนก็มีนี่รูปเป็นตัวตนนี่บางคราวจิตมันรู้สึกต่อเวทนามันรู้สึกต่อเวทนาต่อ feeling จิตมันก็คิดว่าฉันรู้สึกนี่ฉันรู้สึกนี่มันต้องมีฉันนี่ต้องมีฉันที่เป็นผู้ feel หรือมี feeling โดย feel มันก็เอาคิดว่าฉัน feel ได้ฉันต้องเป็นฉันต้องมีตัวตนบางเวลามันมีสัญญามัน perceive อันใดได้มันคิดฉัน perceive ได้ฉันก็ต้องเป็นตนมีตัวตนเป็นตนที่เป็นผู้ perceive บางทีมันก็มีความคิดรักต่างๆมันก็ฉันคิดได้นี่มันก็ที่คิดได้นี่คือตัวตนคือฉันคือโซลคืออัตตานี่บางทีก็คิดว่าไอ้ตาหูจมูกลิ้นกาย6อย่างนี่มันมีอะไรมาอยู่ที่ตาหูจมูกนี่มันจึงรู้จักรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไอ้ที่มันคิดไอ้ที่มันรู้จักได้นั่นคือตัวตนรวมความว่าในเรื่องฝ่ายจิตเนี่ยมันมีความคิดของจิตที่มันมีความโง่มีอวิชชามีเหตุผลแต่เพียงว่าฉันคิดได้ฉันรู้สึกได้ฉันทำความรู้สึกได้perceiveได้ฉันจึงมีตัวตนอย่าคิดอย่างนี้อย่าคิดอย่างนี้จะขอยกตัวอย่างด้วยเรื่องว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีปรัชญาป
ปรัชญามีฟิโลโซฟีทำนองนี้อย่างปรัชญาของเดสกาคอกิโตเออโกซัมคอกิโตเออโกซัมฉันคิดได้ดังนั้นฉันมีอยู่อย่าเอาอย่างนี้อย่าเอาอย่างนี้มันตรงกันข้ามกับหลักพุทธศาสนาฉันคิดได้ฉันรู้สึกได้นะมันเป็นกิริยาของจิตที่โง่แล้วจะมาพูดเพราะฉันคิดได้จึงมีฉันอย่างนี้ไม่เอาเราปฏิเสธอย่างยิ่งก็ปฏิเสธว่าเวทนารู้สึกได้ก็ไม่ใช่ตัวตนสัญญาจำหมายได้มันหมายได้ก็ไม่ใช่ตัวตนสังขารคิดได้ก็ไม่ใช่ตัวตนวิญญาณรู้จักอะไรต่างๆได้ก็ไม่ใช่ตัวตนในทั้งห้านี่ไม่ใช่ตัวตนก็หมดปัญหาแหละไม่มีตัวตนก็ไม่เห็นแก่ตนก็ไม่เกิดกิเลสก็ไม่เกิดอนุสัยก็ไม่เกิดอาสวะก็ไม่เกิดทุกข์เรื่องจบแล้วไม่มีตัวตนเห็นความไม่มีตัวตนในขันธ์ทั้งห้าอะไรสมุนแล้วก็จบสำหรับวันนี้ So we'd like to point out for one last time what the problem is. If we go back to the example of the child kicking a chair, there we see the body khanda, the body group, being clung to by that child as a self. The child takes the body as a self, and there anger and everything arose. Or sometimes there is a feeling arising, a pleasant feeling, and that feeling of I who feel, I the feeler, arises. And this is attachment to the Vedana Khanda, the Vedana group of clinging. Or sometimes there is sanya, perception. There is, the mind perceives red, it perceives blue, tallness, shortness, or it perceives something. And there is the feeling in the mind. The mind, there arises the thought of an I who perceives, the perceiver. But there is sankhara khanda, the thinking, the mental proliferation. And then there arises the thought, the thinker, I who thinks. This is attachment to sankhara khanda. Or then there's the vijnana, that which knows, the sensory activity, the seeing, the hearing, the smelling, the tasting, etc. And sometimes there can be attachment to this, the I who knows, the knower. And so on these five, this is how these five khandas, body, feeling, perception, thought, and knowing, sensory knowing, how these five can be bases for the arising of the self. The ignorant mind, the stupid mind that hasn't figured out the way things really work, as we explained earlier, goes and misunderstands and dredges up this concept of an I and attaches importance to it and becomes prejudiced in favor of this self or soul illusion. In this way, the five khandas are used as a basis, the foundation for the arising of this illusion. So sometimes, basically, almost most of the time, there is some attachment to one khanda or another. Maybe now it's to feeling, then to the body, then to knowing, then to thinking or perceiving. So don't let this happen. Through this arising of this illusion comes selfishness and all the burdens of life. So why let it happen? Why allow this attachment to arise, this thinking, this kind of this feeling or awareness of the mind that there is the I who thinks, or the I who feels, the I who perceives, the I who knows, or the I body. Don't let this happen. For sure, don't get carried away as some Western philosophers have done,
such as Descartes, who went so far as to say cogito ergo sum, which is generally translated, I think, therefore I am. This is, I think, therefore I am, is nothing but attachment to the fourth khandha, to the sankhara, the thinking khandha. This is a misunderstanding of what is really happening. Yes, maybe there's thinking now, or perceiving, or feeling, or knowing, or body. At each moment there is one of these khandhas, but that's all. There's just this aspect of life, but that aspect is pure. It's either pure mind or pure body. There is no self or soul. So don't allow this confusion, this illusion, this foolishness to arise in the mind. Cut it off like the cross. Don't let it happen, and then the mind will be pure, life will be pure and light and free of all these burdens and dukkha. So this is the essential problem. We've been discussing what our problem is, the burden of life. By now you should understand how life is turned into the burden. But now we've also been pointing the way to freeing life from this burden, how to clean up life and bring it back to purity, so there's just pure mind and pure body, the pure khandhas that are not attached to as I or mine. That's enough for today. We will end the talk here. See you again tomorrow.